Sadiangkomi to to baine ta pamunti jolo te batang kaleta saba' ko ma'dodong te allo. Yo, kurre sumanga'. Jadi, iatu bo'bomi la mirampun te tingo banua, la mituare ta sampai. Kerja bangke. La seragang dukakomi tama tu indo-indo bao ba'ka, belanna la disotingkomi. Da mimali misa-misa tama. La kikua tabe' gayang ma'dandan dao lantang tau la'bi', siman sarapang ma'paran-paran dao garuga ampu lembang. Tabe' rara unnisung siman bulawan unno'ko' dao te lantang tau la'bi', dao te garuga ampu lembang, dao te kaisungan dipesissiki tungga', dao te kaukuran dipepalisu simisanan diborong tallu ditetu ka'pa'. La kikua dao mai te tongkonan kada dao mai te pani to bisara inde pandung pa'ulele sumbu puduk lengko dara dililaki. Ke masiang sambu siamiki' sitiro lindo to ma'rapu tallang, untanda tasikki katongkonan kamarintinanta diong timban tingayota, rokko nasorong nasorong pindan diong nabenan kanden bulang te mai taduan tole, surangan sepu ondong ri kabenan wae lassu. La kikua dao mai te tongkonan kada tu kumua torro makamban katang mapuran, manimpa katang palambiran nasala dandan natengkai kalo'. Inde dao to sulle na nene' ondong rika to ma'rapu tallang angganna to ma'sangka punannao. Apa la kikua ke denni membulean, ke denni tang palambi'. Membulean kisossoran tang palambi' kiangkaran sule sirante lu lako, anna marante mairi' marudindin pada-pada. Anna marante ada'na nene' dirundunan buru, anna sali papan sangka aturan to dolota langngan ditete malang. Ke denni membuleanna, ke denni tang palambi'na la disorong rokko alukna pengkaorongan to diong sangka'na pengkadiongan. Umpa'parandanganni Puang rampan dilino, umpa'paledanni Puang mendemme' di kapadanganna, umbangunan biang ra'ba, untulak tille malulung, Puang Datu Passali Rampa, Puang Yesu Karistu tungkasanganna. Anna ia la ussorongi langngan ma'kalolokanna to langngan tangngana langi', to langngan lisu unakna Batara, anna matindoi langi', anna mamma' ri Batara, anna uran dao mai, anna ia torro passakke, anna isung pataranak. Podo upa' dipoupa' lako kita mintu' massola nasang katongkonan kamarintinanta, la torro passakke lan te tondok la unnisung pataranak lan di pangleon, napolangnganni tallu lolona, napokendeki patang tauninna, napomasakkei bamba balusu, napomarudindinni inde tikurandanna tondok torro tangnga, inde te padang tuo balo, inde te daenan tumbu bulau. Katongkonan kamarintinammi langngan ditimang ma'bulu ullong, kendek dirande ma'ao' tang kelok-kelok. Podo upa' tapoupa' anta tontong situntun tua ra'dan sitande paraya, anta tontong masakke umpobingkung kanukunta dao te kuli'na padang, umpopesese lolo rangka'ta dao te ma'liku ditarik. Ke masiang sambu'mi diong timban tingayota, tabe', tapo'karan suleng karara'ta, tapatarru' katongkonan kamarintinanta lako to inan napapatuangki' to ma'rapu tallang, apa da natorro makairi katongkonan kamarintinanta tontong la tapalangngan ma'kalolokanna, ra'dan la tapakendek rekke ma'pendaunanna, anna sundun susi ada'na nene', anna ganna' tento sangka aturan to dolota, to dolo manglumbangan pata bulanna ada' dipoada', sola sangka diposangka. Renge rutu bakami pa, Indo'. Na pernah kurang nilenta pa, pada raung tu marenge. Dikodami tama simisa-misa, nomba mako nako tu. Masalah apa nako mitama? Misa-misa kutama. Yang kita pindah te, atur rekke. Renge. Sadia komi jolo mai. Buah rusa tu konde, nyamo. Tama jolo mai, renge, renge. Buda liu pate baka jonge. Injo. Paserakan, tama komi marenge, tama komi kita kagain. Tama komi. Dia komi, sembarang, sembarang. Renge. Renge kita. Iya, marenge nasang komi. Yo, foto ni, dewan ni bela ketumika. Khusus di tondok kita. Pira pate baka injo. Lau bari dapo nala. Baka, baka. Yo, mana mereka, yo. Depa baka injo. Ya bari tu depa lau ulunna posara inde bobo. Lima pate baka inde, tama komi. Dako apa tu depa? Apa bang sembarang? Dako apa? Oke, oke, ulai dako, ulai. Oke. Tami laso tingan dako kita rua kami. Lemba-lemba duka tu balo-balomi pamberan. Mikumukki bang na. Tabe' lako siluku to mangura, pantollo jo. Tami kilalai. Lekan di biba ko bobo. Pantollo, pantollo. Sangkere nasang to mangura. Si Pongeka, si Pongeka. Pera. Bene duka apa-apa ne lako to bene. Si Pongeka, Pongeka tambai. Pongeka. Oh, diam, diam, pelan, diam. Pera. Tapi tu piada mi berusaha temur dah. Dia pelan. Ya, terus marang-marang, nambah dia kita. Tonto bangkan di mekatabe lako kita mintu' sola nasang. Iate kamu to mangura, mitiro mo te paindora la nasang mo te baka sola dong butti. Natabang petu kamu anak muda jo. Iyo. Mangka duka petu suke dibagi. Tama nasang mo mintu' to mangura. Iyo. Mande mo kumukita. Iya. Namangka mo di. Nah, pada sambayang itu dah, ya. Tae mo mangka na, kada pamita di kuasang paba mito na. Iya. Kukua mito na, anu, umum ko, ya, bisa mungkin. Tapi tapa na dibagi tu duku dai, nang bala na kotora, aduh. Iya, mo, den na dolo, iya, bang, sate, apa kah? Anu tu, kadoe mo kusung. Yo, pas mo te. Apa ya, penting sama ibu itu na apa diki, Pak? Tadi kan dikali ko ya, lebih dulu tu na. Ulangan. Wah. Nah, lah nasi sudah tu pasangan aja sih, anu, pada ada tu anu kartun tu. Oh, beda sekitar 1 juta susah itu. Bapak Ibu itu yang mengurama. Busa makadoi itu. Dah gua pindah tu. Masa lima lah ketimi ke sini dulu. Aduh. Iyo, belanna saka sadia burana padang, lumpa-lumpana pa'panaungan dio lu tingayota massola nasang. Tu la tapotobang di kollong, la tapotamman di baroko, denna upa'na la tontong la tapopamuntu tang ti'pik, nenne' la tapobayak tang tibassik. Dadi belanna tang la langnganmora la ditole mangando langngan Puang, belanna puramo to sikambi' aluk umpangandoangki'i tonna mana la dibungka' ba'ba manikna barung-barung datu. Puramo digaronto' lan kapangandoan nina la diona sara' tangkaran sia la diona te kande, puramo dipalakuan pangando. Dadi lako kita mintu' sola nasang, ke saka sadiami burana padang dio lu tingayota, tapadang kamayaimi te burana padang, tapotobang di kollongi, tapotamman di baroko, denna upa' tapobayak tang tilassikki ullolangi te katuoan na kamaseangki To Tumampata. Salama' kumande lako kita sola nasang. Iya, to mangkana di baroko langsung komi bawa to. Teratur komi mengkuliling. Pamulai dia tu coba supaya dami si tentalen. Iya. Papatani lako dolo te alang. Kale mi male ma'bagi bobo, pira wes. Kalau nama dibagi tu baka apa ya gaina lante? Iyo, na kumanda mo tau na. Kearifan lokal. Iya, sama, anu, sama zaman lain. Yang itu mangura, coba kipira. Iya, iya. Kemana? Dana pembinaan. Kemana, kemana? Kemana? Dari 21 kecamatan ini. Iya. Makanya dipertahankan di kearifan lokal. Tapokok kurang te paidora lo bagi tu bobo lo. Berarti, cari dia tio. Wah, mani tollo. Oh, yang boleh kande mani tollo. Oh, masih sana. Iya, tutup ini sobo. Coba langsung tutup ini sobo, kosong. Kami ini. Iya, ke mana selalu? Makanan enak. Tabe', tabe'. Iya te, o tiro de mambolo ko jona. Masih harus hilang, Pak. Oh, iya. kasih lihat saya karena saya ini orang gagah. Oh, begitu, Pak? Iya. Itu. Artinya kita tidak bisa membedakan mana yang benar, mana yang salah. Di sini dewasa. Makalima'na lako saudara Saltoko, la umpasakka kalena, la tiang-tiang bulan tante. La torro to mekatabe' pakarroko te babanganna panda dibolong. Makalima'na lako saudara Salupoko, la umpasakka kalena, la tianten bulaan tama te katongkonan. Iamoto katongkonan kamarintinanna Nene' Gafrel Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Nene' Atri Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Nia Ma'lia, Mama Lia Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Papa Den Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Papa Intan Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Nene' Intan Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Pian Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Pong Topan Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Nene' Novel Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Pong Kaboro Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Papa Lisa Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Pong Diki Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Papa Girnal Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Anto Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Dedi Pangrante. Katongkonan kamarintinanna Yumar Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Papa Ika Tigalas Trep Saloso. Katongkonan kamarintinanna Nene' Lisa Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Nene' Abel Sereale. Katongkonan kamarintinanna Nene' Maher Sereale. Katongkonan kamarintinanna Nene' Rita Sereale. Katongkonan kamarintinanna Nene' Misa Sereale. Katongkonan kamarintinanna Nene' Brian Bokin. Katongkonan kamarintinanna Ne' Victor Padang Lipan. Katongkonan kamarintinanna Pong Devi Tallunglipu. Katongkonan kamarintinanna Mama Clara Buntu Tagari. Katongkonan kamarintinanna Ne' Cinta Kawasik To Semba. Katongkonan kamarintinanna Endi sola aninna Sereale. Katongkonan kamarintinanna keluarga Pong Burinda Nangka. Katongkonan kamarintinanna Ne' Gion Tagari Balusu. Katongkonan kamarintinanna Ne' Alfon To Kuse-Kuse. Katongkonan kamarintinanna Ne' Isa Kalumpang. Katongkonan kamarintinanna Ne' Datulangi Rantepao. Katongkonan kamarintinanna Ne' Aran Kalumpang. Na katongkonan kamarintinanna Purnama Pangalinan Jakarta. Ia nasang moto tu saudara Salupoko tu la umpasakka kalena, la tiumba diong te lu ba'ba diporante kalua', lipu lembang dipotandu kalena. omo, senga' omo, mato laen-laen omo. Butu oi, senga' oi, tollo' oi, laen oi, butu oi, ma'dika matasak oi, tollo' oi, anak ampo lembang oi. Tang mitiro rika lako, tang ta'pari kamatammi tae' kapesaileta. Mangnga-mangnga na akunna leaga tondon to batangku. Kusanga batu didandan kumila ma'paran-paran. Anna sarong natotongkon kambulona to marinting. Mangnga malingi penaangku leaga passiruangku inde tondon to batangku. Untiro ambana muane passiruan nasarapang. Untiro ambana baine passiruan nabungawang. Ke ditiro, tiroi lako, ke dipata'pai mata. To mai baine ranggai naya dodo pare-pare rangka bija pasa sarang tulu. Ma'balusu lendu' siku ma'sissin losong taruno. Ma'bayu kundai tang sala-sala dodo tungga pinamile. Ko untongkonni sangdatunna, unnisungi sangkaraengna sang anak ampu lembangna. Ko naperenden bulawanni kalandona sangka' tama padang di Tallunglipu. To napembalayanni layuk lamba' napenanda bisara tama tondok titanan tallu, tondok samba' batu lalikan. Inang pempon di nene'na ka'nan turan to dolona ungkasiri' datu ada' ditanan tallang, ungkatangka ampu lembang sangka' dirannukan bulo ala'. To manoka la pa'de rupanna tang la ompon kadangna. Rupa sanda rupanna taruk turiangna. Pada mana tulang danni pangarungan to dilando lalanni to dilingka pa'taunanni. Tonna dihutu tombang bulun dirangkang allo nangina. Tonna diwessa bala tana panambutang ma'ti to kulla pura dipelendu. Tonna diteka bua layuk, tonna dikalapa kaluku undara. Tonna ditulak buntunna Bone, tonna dilangda amane tena to sendana boka. Bendanmi sangtekkenan doke pangarungan ilan mai padang di Tallunglipu. Tulangdan sangtakinan la'bo taruk allo ilan mai tondok titanan tallu, tondok samba' batu lalikan. Siambara lamba' sibarru barana. Taruk turiangna padang di Pangrante, lolo sumanikna padang di Saloso. Tondok to dilando lalanni allo nangina nanai bendan tibak langi' to kulla pura dipelendu. Digente' to naluang bilanganna to pada tindo, to sangtin dipangimpi tungka sanganna. Rupa duka sanda rupanna, tigillanga sanda beluakna. To untorroi padang pitung penanian, to lili'na padang di Boking. To tombak dipogorang-gorang manik, padang dipolempo bulan. Ilan padang di Boking, padangna Sanggamatua, daenanna Talibarani. To diporinding penaanna kagendekan kulla, to dipokulambu ba'tengna kalangnganan allo. Ilan rampe matallona lili'na Lepongan Bulan. Ilan kagendekan kulla'na tikunna Matarik Allo. Rupa dukami sanda rupanna lolo sumanikna. Padang di Tallu Kalona to Bio, padang di Sereale, padangna Ne' Paluang, daenanna to dipoda tumuane. Te to ussassang padang to tiangka'na, to untorroi tallu kalo'na tondok ma'tallung tampang. Tarru turiangna padang di Tikala loro sumalikna, to ilan tandok bulanna sukaran aluk saladan kandaurena, Bamba Batara digente' issong kalua'na aluk pangkalo' tallu. Sipa pada lando, sipa pada pa'pa' lalongan te lantang tau la'bi sola barung-barung datu. Te dao gayang matasakna tongkonan nangka te dao sarapang madatunna tongkonan pasa' diri lalong lipunna pida siosso torro malino. Bisa duka kira kami antama jo to muane. Tana madile. Oh? Maka didulu tengkel la umpasomoni langan lolokna te diona sonda mali'na salu-salu saluku. Pakapana te mai rendenan tedong bulan mai, dikua ambai melo tabe' kapatutu. Tatekkenni te tangke sulu' jona rendenan tedong. Minda tedong tadi dulu. Tedongna Nene' Alpon, jong mai Tagari to Kuse-kuse, Mpatu to Balu. Tedongna Nene' Alpon, jong mai Tagari, to Kuse-kuse, Mpatu to Balu. Bara tua to, pobelpa. Nomor pira ina? Nomor pira mo? 63 deh. Pindah tedong dulu. Tedongna keluarga Ne' Gurinda. Tedongna keluarga Kong Gurinda. Tagari Mpatu to Balu. Tedongna keluarga Kong Gurinda. Tagari Mpatu to Balu. Tallung Liku Mpatu Kong Gaprel. Tedongna Ne' Gaprel, Tallung Liku Mpatu Kong Gaprel. Iamoto tu. Minda tedong te? Tedongna Papa Iman, ba'tu Nene' Isa, Kalumpang Mpatu to Balu. Tedongna Papa Iman, ba'tu Nene' Isa, Nene' Kalumpang Mpatu to Balu. Minda tedong tiko? Tedongna Nene' Gion, jong mai Tagari Mpatu to Balu. Tedongna Nene' Gion, jong mai Tagari Mpatu to Balu. Minda tedong te? Oh, iya, memang kesana ini, tedongna Nene' Gaprel. Nomor ini lah. Angka mo disabina. Iya te bai. Lan nasang tangkong. Bainna Ne' Datu Langi'. Jong mai Tagari Mpatu to Balu. Bainna Ne' Aran, Kalumpang Mpatu to Balu. Bainna Purnama Pangalinan, ba'tu Papa Isa, Jakarta Mpatu to Balu. Bainna Ne' Gion, Tagari Mpatu to Balu. Bainna Endi sola adinna, do mai Serele Mpatu Papa Gaprel. Bainna Nene' Brian, jong mai Bokin Mpatu Pong Gaprel. Bainna Nene' Misa, jong mai Serele Mpatu Pong Gaprel. Bainna Nene' Rita, jong mai Serele Mpatu Pong Gaprel. Bainna Nene' Naher, jong mai Serele Mpatu Pong Gaprel. Bainna Nene' Abel, Serele Mpatu Pong Gaprel. Bainna Ne' Lisa, Tallung Lipu Mpatu Pong Gaprel. Bainna Yomar, Tallung Lipu Mpatu Pong Gaprel. Bainna Dedi, Pangrante Mpatu Pong Gaprel. Bainna Anto, Tallung Lipu Mpatu Pong Gaprel. Bainna Pa Jirnal, Tallung Lipu Mpatu Pong Gaprel. Toinna Pong Diki, Tallunglipu umpatu Pong Gabriel. Toinna Pa Lisa, Tallunglipu umpatu Pong Gabriel. Toinna Pong Kadoro, Tallunglipu umpatu Pong Gabriel. Toinna Ne' Nopel, Tallunglipu umpatu Pong Gabriel. Toinna Pong Topan, Tallunglipu umpatu Pong Gabriel. Toinna Pian, Tallunglipu umpatu Pong Gabriel. Toinna Ne' Intan, Tallunglipu umpatu Pong Gabriel. Toinna Papa Intan, Tallunglipu umpatu Pong Gabriel. Toinna Pa Def, Tallunglipu umpatu Pong Gabriel. Toinna Mama Lia, Tallunglipu umpatu Pong Gabriel. Toinna Pong Devi, Tallunglipu umpatu Pong Gabriel. Toinna Nene' Membang, Serale umpatu Pong Gabriel. Toinna Ne' Maher, Serale umpatu Pong Gabriel. Toinna Ne' Abel, Serale umpatu Pong Gabriel. Mika Tikala. Toinna Mika Tikala, Garing Saloso umpatu Bontong. Toinna Mika, Garing Saloso umpatu Bontong. Buda-buda karcis to, na tabang dikale. Poko natandai mapapaingge kumayakali dako to. Palaku jo Titi. Dia perga laporan to. Tamu. Lako kita saudara salubuku, tu rampo tongkon to maindun tu'tun ma'rendenan tedong. Kumua iate mai rendenan tedongta, la tapada la taingko' bang padolo, na lambi'pi attunna na dirondonan bulo ada'na ma'lalan ada' ba'tu dikua ma'tunu tedong, tamane pada sembawai. Dadi kutolepa ussumbu anak pudukna keluarga, lako kita saudara salubuku, tu rampo tongkon to maindun ma'rendenan tedong, tapada ingko' bang pitu tedongta. Terus semangat, salam jomai teka to sunga'. Bisa duka nalai to ma'kambian te lalu, na malen periri wai. Iyo. Sitarru'na, kombai ta'siamo tu tamunta jong mai. Lako sangsiuluran tu kamai te mai patuan lan Simbuang, ma'din pomale ta ale lako to talong benni riu. Ya, dadi diparampo mali lako sangsiuluran tu kamai te mai patuan lan to Simbuang, ma'din po ta ale lammi to ta male kamai, terus semangat. Lan te lembang kawasi tarampo mo masiang melambi-lambi. Iyo, para begitu ku parampo terus mana siang dengan kabur sini. Umbai sundun mo sangtangke na batingki sangparayan na marioki. Lolloanna inde dao lalong, tendengna inde dao sarapa. La sipassakkemiki' bating, la sibenmoki' tuo-tuo kamarintinan sangmairisan. La kikua tuo-tuo male mati' passakketa sola nasang. Misalama' kisalama', salama' massola nasang, mimasakke kimasakke, masakke sangmairisan. Den sia upa' dipoupa', paraya dipoparaya. Anta langngan morea pole la ma'sumpu matua, langngan la matua induk rengke manuk karurungan. Den sia upa' tapoupa', paraya tapoparaya. La tontongki' la situlak panganno langngan Puang nenne' la silangna' passambayang te dao to kumombong bulanta. Pangandota massola nasang passambayang tangga mairi' dikua. Anna tontong passakkena Puang ra'pak-ra'pakna to kumombong bulanta, la tontong umbura'ki' wai sangpindan, la umpe'pekiki' sakke sanggori-gori, tatontong masakke mairi' marudindin tikulao. Den naupa' dipoupa', paraya dipoparaya, anna Puang Matua mura la urrendengki' rekke tampona limbong, la umbalayanki' rekke sapanna minanga. Napaturu-turu to mamma' moriki' diong kalimbuang boba, naparo're to matindo moriki' diong mata wai tang sore-sore. Anta la tindo rongko' massola nasang taendekan pangngimpi mendau sugi'. Langngan ontorroi tangkena lamba' endek kunni sungi kurapakna dai-dai. Den naupa' tapoupa', paraya tapoparaya. La lento-lento tose' to isinta anna kesonda lenteke bassi. Langnganki' ia duka la ma'lullung bura-bura, endek la mattaliuban malambe' sunga' pa'gantiananna. Kipalangan ia pole sanglao eran, kipaendek ia pole sangtangke pelalan. La memmase la tuara rokko ria mala'bi' tamassola nasang kumua. Tiparandukna angki dipaunnisung dao te tongkonan kada. Angki dipatorro dao te pandung dianggilo langngan urrundunan bulo ada'na bating, rekke untete malawangan lalan kalo'na Maria. Den ia pole mani kadangki tibaen bengnga' tilengko pamisakan. Paka dikua makarra'i mani to batingki lolong darra'. Diong te luba'ba diporan te kalua'. Denni mani mario kipakundun diong te lipu lembang dipotandung sea-sea. Napotirambammi talinga ruanta massola nasang napoli'pangmi ia suling pa'peranginta angga mairi'. La kikua indekanni mangaku kumba mangure tanda tinaran indekan la ma'sossoran rengnge' la mempala' patomali. Ke denni bating kipakundun mario kipakalubamban. Kumua tangiakanni to dampunna kada tangiakanni to kapoenanna bisara. Buda patangki lambi'na kada nene'. Manimpa patangki karatunna bisaranna turan to dolota. Apa dikua, inde ri kada nene' bisaranna to dolota tontong kitoe manda', nenne' kituladinni matindo, da' nasambo lomuran, da' nasambo pisikan. Tang mitiro rika mai tang ta'bari kamatammi. Sirusangampa to dati kurambang beluakki tang missingki pakan kenna dassi-dassi pangngala'. Belanna pia'-pia' padadingki, baritti pagarakangki bola papentarukangki. Tali-tali bannu rakan te rampong bating, songko' peladaran rakan te tunannang mario. Makambanni mani alukna inde panda dibolong kitengkai kalo'. Manimpa ia mani inde sangka'na kabotoan kulla' kikamalingngi. Na tang manda'mo kipobala kollong, na tang bintinmo kipokulambu bamba penaa. Iaraka tang marendengkan mani, tangkan massae lako. Apa kikua la kisorong ia rokko aluk pengkalossoran, la kipalidan rokko sangka' pengkadiongan, Puang Matua dao tangngana langi', to kaubanan dao dasa' to palullungan, ia la kipa'palidanni, na iamora tontong la mentiro tiku, nenne' la lumanta lumele tama te alukna panda dibolong, napasundunni langngan lolokna, napaupu'i langngan ma'pendaunanna, anna torro paria, unnisung pataranak, lako mintu' anak didadian, makalima'na lako bali datunna, ondong rika la torro paria, lako sile to barra'na, angga polo kainde'na, tuna turiangna, unnisung pataranak lako mintu' rapu tallang, angga to sangkaponanna. Denni pole to la kikua. Dako' ia to da manike dako', masiang ia to da manike masiang. Ke sitammu lalan lengki lallu tangngana pasa', ke siduppa pallawangan lengki dio luto tutunna lalan. La dikua podo petao mammi' dio batang dikaleta, pela'tek sanda marasa dio tondon to batangta. Tang la sipairisanki angin membuntunna, tang la sipasimboanki darinding mentanetena. Sangadinna la tontongki la sipadiong lisunna pala', la nenne'ki la sipalan se'ponna kalepak, anta tontong manda' sangdunduan pindan, bintin sangtimburan kori-kori. Kikua rampo randannamo diona batingki kami to diposullena gandang. Salama' lako kita mintu' massola nasang, salama' lako mintu' rapu tallang. Salama' sitammu lan te kulla' la tapatu lako, denna upa'na Puang tontong umpassakkeki, ullolangi te katuoan na kamasean poki to tumampata. Kurre sumanga', salean jolo te katuoan sunga'. Foto kan po. Berat, anu, berat bagianku. Mantap. Anakmu ya, aku Columbus bukan. Paling dia deh masuk tinggal. Male diala turanganna, male tawa-tawa siami, jadi bagaimana caranya? Udah, lanjut aja, lanjut, lanjut. Ini kan kalau di Bogor, iya. Bapakna Doni, na bergabung sola kami, boy, ini balik cari. Ada, Pak? Ya. Bagus sih. keluarga Nenek Melong no. Oke. Siap-siap keluarga Nenek Marisa. Puang, tukkukan di olomi, sisola mintu' kamadiongan penaangki. Puang, perangi tu pangandoki, tanding talingai tu mintu' pengkamoyaki. Puang, tampa kulle tongan moka, mase-masekan sia makario-riokan. Puang, da' mintiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Moi na tu marantan mai matangki, na bonnon duka tu penaangki. Tang la katukan, umpelambi' komi, sia ungkikara'pai komi. Inang lan penaammi, o Puang, paporayanni tontong dadi, podori duka. Pabattakan dika, kitontong sabarang. Puang, apa kulle tongan moka, mase-masekan sia makario-riokan. Puang, da' mintiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Moi na tu marantan mai matangki, na bonnon duka tu penaangki. Ya. La gaya bebas Pong Guru, kita tarik. Gaya bebas. Satu. Gaya bebas ini, Pak. Oke. Oke, kecil kamera. Gelap menutupi jagat raya. Ada hati yang menjerit, mengharapkan kasih sayang. Di antara beban hidup yang kian berat, dan tantangan hidup yang semakin menyerang, ku cari kuasamu, ku cari, ku cari di dalam doa.